Hai kakanakan, dati malandaan tiyo nga bangatan. Wen, banget, kasdya nga bangit. Banget, kasdyay. Na Ilocano kagamin, ada tangtang ka na ti panagsasao tayo, nadadoma. Kat, kumusta kayo kakanakan? Pagkat arati malandaan tiyo nga, agaramid manan iti video nga, pang paragsakin niya yun. Kat, napanunod ko nga aramidan tatanga video. Tawagat ni inang ko nga bakat. Uwin, tawagan tayo ni inang ko nga bakat ta. Madamdamag ko kat. Ada ka na ti agiwarwarasan iti kwarta dita Pilipinas. Uwin, kwarta nga talaga R. Kat kwa, damaga man no, maikandama lang iso dati kwa. Ti niya, awag na dahita nga kwarta, social appropriation siya dahil ang kamo niya tayo memorization. Basta dahil itad ka ti kwarta ti DSWD kat damaga lang ni inang ko nga makatawagan tayo nga ni inang ka nga bakit niya. Sige. Hello inang. Hello, we. Nabangat na ito. Kumusta kayo ngay? Timawag akta kwa. Nadamag ko nga, ada ka no ti, nga diti bagbagada nga, agi ito dati kwarta ka no dagita DSWD. Ata ka no, social, amumuro. Enya ba ajay? Amelioration, kas jay sa dajay. Enya dayta kamin aya, kwarta aya dayta nga itulong da, kas jay. Tiga kami nga ibaga dayta nga word ngay ka, tilos usaran da nga word, dita pala Ilocanuan gamin. Tulong ko na dalang gaming kumana ay na. Ta nagrigat to magamin nga ibalikas dagit nga sa sao in English to pa lang gamin. Kita nyo man aje impupus yo idta nga kwa. Ibagay nga natay ni apong nga kwa kat. Imarinit dang kung kunayo. Mga imarinit dayjay. Ang inabadadya nga marinit dayjay inang ay na api i-barbecue daya isuda. Kadadya nya bati awag na daytang Inglesan ayan tong malagip. Ading ipuuran da nga itono nga madikam mo nga talaga. Imarinit sa bangag paiso dayjay nya ba dayjay. Kremit gayam ay na. Iso nga ano ka tanyo latang yung Inglesan na nakita bagbagayon. Kira nyo man dayta nga amimorosyon nga inya dayta. Kat, kumusta ang kailang matano inya ti kwa? Na-interview da kayo mat lang dita nga kwa? May kanda kayo ti kwa? Tano ma-qualify kayo dayta nga kwarta nga itadda? 5,000 no, 8,000 no mano dayta nga itadda? Kat no, barbarang interview da kayo nga kwa? O may dayta DSW dito ita? Ay na, masapol nga kwa, data rurot nga bado ti usarin nyo dita. Nga nakapinpintas ti bado yung nga main interview, dapat yung rurot nga bado. Bagayo nga kwa, awan to pa'y maigatang panti kung ayo dita nga kwa. Agbimbinulod kayo ni amang ti brief kan panti, ang sinsinoblat kayo dita nga kwa, nga ang korkor tayo. Katap no, maaprubahan kayo ang kwa, maikanda kayo ti kwarta, maaprubahan da kayo nga rod, nga makwalipay no, makita da nga napintas ti kwayo, biyagyo. Kanyo nga ibagbaga nga kwa, nga dati abroad yo, baka ibagbaga yung mana, Kanyo nga ibagbaga nga manager dito, manager ti kwa, kung kunayin tuman idta. Lababo kada kwa. Kanyo ibagbaga, baka ibagbaga nga supervisor ti anak ko ti Casillas, kung kunayin dita manan nga kwa. Kanyo gami nga mataptap pa lang tangiwa yun na daduma, nagmayang igalot. Ay na, drama-dramaan nyo isuda Ibagay nga awan ti masidayo dita kasjay, kakaasi kayo nga agtiptipid nga kwa, awan ti makanyo kunayod ta. Mamin ano yung nga iluto day tatulang nga kunayo dita, tano mamati da nga kwa. Bibingay ko ti may isang nga karing nga kunayo dita ay naapo. Ibagayo at no mamati da nga kwa, tano maikanda kayo matitulong dita kidi isupay. Kuure man pa'y maamon da nga dati abroad jo, ibagayo kakaasi mo ti bihag mi dito, apay nalakaayamot. Kakasi at tupi nga mang titipid dito yung tugtugot ko nga yung gisang aramang nga kwa, hindi napana dito abroad. Kita yung tugtugot ko nga pakasyot kada kwa tupig nga kwa, bibing ka kada kwa ti
intugtugot ko idi nga pan abroad kakasi nga mangin ino dore ata Indian minggong intugtugo yung imbalbal ko yung tibagahik awang matibiyag miniti kakasi kami ang kami to may makatrabaho iso nga may pauit kinyayo dita kasla alag patakder ti sari-sari story di nagaburon ito ita uray kornik kada pulburon kin tugtugot ko uray day tanaalsa mga kwa salamagi nga da asukar na ngay ka tila tugtugot ko nga kwa tano mabiyaga lang dito nga kwa nawan ti maswildo ay naapo iso nga isursuro kayo ti aramido nyo kung ibagayo dita no interviewan da kayo tano makwalify kayo mga ikanda titulo nga payang ida apong nga kwa apo nga kursing ket naprobanda mat isuda ket kwa nagiimas man nga kananayon ti si dada ipupus da dita Facebook no ag si dada ket kwa kapupus man na andi balasang na nga kwan manok man ti si dadan ana handa nga manok nagapan na nga dita nga manok nga sin dadang impus da reklamo da pa nga nakulkulbat ka no nga kwa ay Anisha tinakaw da nga ro dita nga manok. Pinata uray papaya kan marunggay ka da kano ti uray gi papaya kan marunggay tinakaw da nga ro dita ka ruba. Nya wala kita nga kwa tapos isuda pa ti naikikan ti tultulong ti kwa di SWD. Agkat no umay danto nga dumawa man ti marunggay ditan ikanyo ti bukil isuda ag mula da. Nga dita dawa lang nga dawat ti amuda. Di nga kwa ag mula ti sarili dama nga marunggay nga daytag daw lang tuktukul tamo dita nga kwa nagado nga kwa kidi apandag liwliw nga daytag daw lang tamuda sursuruan dati agliwliw tano adati maliwliw da kidi iso ti sidaanda nga daytag daw lang tamuda nagado ti maliwliw kada makammal nga lamos dita kwa regasyon tayo dita itawaig nga ay di apandagyag kammal kita baka da kita adamat ti kabailan na ti ikanda kami nga ipaspasa dita ka ti awag na da kita nananay daket mama kada mami apay no mami kan daddy ti awag mo ti nagana mo kidi kwa mayamang ka si tayo ako matikan da tani inang kan amang ti awag mi kinyayo pang mahirap nga talaga dayta no mama ti awag mo ti inang mo mayaman ka ti kasta di baryo tayo dapat agaw awag daddy kan mami kida da kwarta da dagita dagita disqualified da talaga dagita nga maikan ti kwarta at adupay ti kwa kakaasi dita nga awan ti maigatang da nga pulos awa mo mangag mo nga sa okinyada nando pag reklamo handa pa nga dumawdawat ti tulong dagita kumati kwa maikan dagita di SWD nga kwa hanga dagita kabkabagya da lang ti lista da dita listaan nga interview da manan no hamo nga kakatawanan ay wonta tatawagak to dayta kwa DSWD nga kwa no malpas dang ma-interview kat sakmat mang-interview dagita in-interview da ano maamon tayo nga maduktalan tayo no talaga nga qualified da nga talaga nga maikan dagita nga maikan ti kwarta handa lang amo nga kwa marigri gat biag mi dito nga atoy abroad apay nalakaya ati biyag ditoy kasla akong kalding agsasautan ni mabisina ko ta ibabakon ti panagtungtong tayon tani agbibisina mo tan nga agsasao dito yun nga kasla kaldingan dito yun sige nga raw agan anad kayo dito nga kanayaw tano kwa at kikinita tayo to manan no bakasyon ako nga kwanta yorno nga pati bakasyon ko ta mabahinak pa nga bakasyon ta awan pa ti yaawid ko sige nga ro daon bye kakaanakan sige nga ro daon daytan ti tungtong amin inang ko nga bakatan mabibisina kami no hanak tayo nga nabiga gamin so nga kastoy ti panag sa ko nanti yun kasta na mabibisi na niya sige garami dak man ti video na maminsanan nga ron kakanakan thank you so much man na ito nga panagbuya yun niya sige nga ron bye